Whawhelo ia, whatalo whatu le mamalo le tatou e kalesia. Wa mawhaio ni tatou whaitau langa whaatasi le ia fiafi. Le suafa manu maro Yesu Keriso. Whatalo whatu la inga taita. Whaifi au lango lango mo latou wharetua. Toia ina mo latou wharetua. Tia kono ali, tia kono tomaitai mo latou ainga. Whatalo whatu foi tama matua matina matua male loa loa o le tatou e kalesia. Se ia pa ia le whanawiti. Whatalo whatu foi se o mawhaio na asia smai. Tātou te whaitau langa whaatasi i le nei Sauninga. Whatalofa whapitoa atu i tātou mātua whaleanganga. Sunga ia le uli, ma le whaletua ia e noi i riku. Tari tonu olo mai mua mai lunga o penga te whailangi mai Samoa. Whamalo. Whawhetai mo le lua wala awina. E avea masui taitai o le Worship Center Worldwide. Ia foi lava le vi inga i le atua. O le wha le tanga. E wha vavau. Whatalo whatu foi lau sipono uma. Ia manuia foi le wha i wina o le fono tanga. I le neia fiafi. Taimi o luma, tātou toe whei loa i le manuia. Ia vi ia i pēle tua. Ia le tātou e kalesia, tūtū lai mai, tātou te wha whei loa i. Le tātou mālo wha aloalongia. O le ao le kalesia, o le anganga pa ia. Wa matu fatasi ya lalanga babalau ilo suafa Yesu wa sili lava wa lowi inga matonte abatu amai lo fama lo longa lo fa tanga ya omai malo ile lalo langi peo na faya ile langi ya lifata nulo finanga mato fatasi ya lalanga mabalau ilo suafa Yesu
Whatufuia e mātou le Fia mai o malo whau. Whatufuia e mātou whilau whau Fia mai o ma malo ori ori mato te wiki a A tua ia whio te mai oi. a nganga paia. Welcome your presence E in tai this tai place. ia i mātou. Welcome your love, your mercy and grace. Holy Whasa o Spirit, we loto cannot ia do i anything mātou. without you. We need you, Holy Spirit. Whio Guide mai us a and lead nganga us paia. tonight. As we worship you in spirit and in truth. Empower us, Father God. Whio mai a Maria la nganga paia. fia ma to worship you and near Ia ta Father, talo we o do mātou it with love, we do it with wisdom, and into the leading of you, Holy Spirit. Ia Fill ta us with talo your mātou power. loto. Fill us with your Ia anointing. mātou la mona lo pai mai. Hallelujah, Jesus. A whio mai a nganga paia. We welcome your Ia iai presence lau in whau this ma place. mana. Ia paia. Afia mai a oe anga Ia mai. mamalu. Afia mai Manu e te ia ele nukutu ia ma mato tangso le tangata le tangso. nei e fiafi. Mato vigi atua ia te oe le nganga atua ngale whamau. Ai ai se tasua ngai mai mani Help us to ngā. worship you. O se a Help mema us to give thanks to you. Ia iai Help lau us, whau Father ma God, to mana. praise you. E ngau Because si you ai deserve amo all le the koloma. glory. You deserve Ai all the honor and the toa. praises. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. And just thank you for being with us. Yes, Father, we worship you. Sauninga, whaelo whawhitai, le afi afi. Let's just get ready to thank Him. This is the part where we get personal, we get intimate with God, because this is a chance we get to say thank you for all that He has done. Awole mai maua le wa'awanole nei tatu whawhitai e le tua. Because He deserves it. He deserves it. As we sing the song, let's just sing from the heart. Thanks, thanks. Yes. Thanks, thanks. I give you Yes, Lord, we give you thanks this evening for all you for your goodness done. and for your love. I am so blessed. My soul has found My rest. soul has
fafetai Iloalo Vatelema Wamalielo Wanganga Yavamaduyaga Yesu Fafetai Yes. Fafetai Yesu Fafetai Iloalo Vatelema Wamalielo Wanganga Yavamaduyaga Yesu Fafetai. I'm going to give you a chance now. Just Thank you, Lord. Thank You you, Father, personally for what know you have done. what you want to That thank you Him never leave for. us. Thank you that you never forsake us. And I encourage us tonight, Thank you Lord, for your our loving church. kindness. Thank you Just for thank your you. faithfulness, oh Lord. Yes, Thank you Lord, for we thank everything for that many you have things provided for done. us, oh Lord. Thank you, Thank you, Lord, for your Jesus, for salvation. the death on the cross, the ultimate opportunity sacrifice we that you have come made for us, oh Lord. Together as We one, thank you, to Jesus. serve you. Praise you. Thank you, Holy Spirit. Thank you for You the are a great opportunity that we have helper. come to worship you. You are the Thank way you for your maker. calling upon our lives. Thank you for using Thank us you, as Lord, for being instruments who for your you are. glory. We thank you, Jesus. For We who thank you you, are, Father. Lord. Yes. He is in this place, church. Hallelujah, Jesus. Sing it again. Fafetai, Yesu fafetai, Iloalo Vatelema, Wamalielo Wanganga, Yalfama. Sing one more time. Thanks. Yesu Let's just give it up one more time. Let's say thanks. Lord, we give you thanks. Thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed. I am so My blessed. soul has found My rest. soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Oh Lord, I give you thanks. Oh Lord, Oh Lord, I give you thanks. yes, Lord, we thank you this evening for Thailand tour, for all that you have done. Yes, Lord. Hallelujah. God is good, All the and time, all the time. God is good. Yes, He is being good all the time. I want you to prepare yourself as we sing and dance to praise our Lord. Amen. Sauni lo tangata, ta pena lo tangata, e te whaiwi inga le tua, i ala lea, le siva, le pese, whaiwi inga le tua. Amen. I want you to high five the person next to you or shake their hand and say, the joy of the Lord is my strength. Go on. It's pretty cold, so shake the person next to you, the hand of the person next to you. Whai ole oli lea li'i, ole tātou maalosi lea. Yeah, amen. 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 Okay, that strength, that malosi, we're going to use it tonight, amen? To Amen. praise the God. All right? Okay, let's go, team. Hey. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house Sing it again. of the Lord. We bring sacrifice. We bring sacrifice of praise Into the house. Yes, Lord, this is your house, and we're here to praise you. We bring sacrifice of praise Sing it into the again. house of the Lord. We bring sacrifice. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the And we house offer of the
mahota oleli. Abatuleta olanga obinga. Ile mahota oleli. Abatu ya teia. Otala pese babinga. Makwena tu ya teia. Abatuleta olanga obinga. Ile mahota oleli. Abatuleta olanga obinga. Ile mahota oleli. We bring sacrifice. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of praise. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer it all on our binga. Ile mahota oleli. Abatuleta olanga obinga. Ile mahota oleli. Makwena tu ya teia. Otala pese babinga. Makwena tu ya teia. Otala mapameta. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord. If you have joy in your heart, I want you to sing along. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Let's sing this out more. Oli, oli. Hey. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Tapesa mayai. Oli, oli. Oli, oli, leli. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Oli, oli, leli. Olo malo sile. Oli, oli, leli. Tapesa pera. Oli, oli. Oli, oli, leli. Oli, oli, amalibi. If I'm only, Yes, that's our God. Sing it again. Oli, oli. Oli, oli, leli. Oli, oli, amalibi. If I'm only, Sing it again. Oli, oli. Oli, oli, leli. Oli, oli. Oli, oli, amalibi. If I'm only. Lord, I love you. Sing it again. Let's go. Oli, oli, leli. Oli, oli, amalibi. If I'm only, He's a faithful God. Sing it one more time. It's the drums, the drums. Oli, oli, leli. Hey. Oli, oli, amalibi. If I'm only. If I'm only, all on all of us to Sing one more time. Oli. Oli, oli, leli. Oli, oli, amalibi. If I'm If only. I'm only, all on all of us to Sound it, Papa Leila. Let's go. Papa Leila, ole mama, lugale, manale, paia, oe, paia. Laele, malosi, male, potopulea, oe, tama. Papa Leila. Papa Leila, ole mama, lugale, manale, paia. Yes, you deserve our praise. Laele, malosi, male, potopulea, Sing it again. oe, tama. Papa Leila. Papa Leila, ole mama, lugale, manale, paia, oe, paia. Laele, malosi, male, potopulea, oe, Sing one more time. One more time. Oli, oli, leli. Yes. Oli, oli, amalibi. If I'm only. Mama, oli, ona, lofa, chulo, wasisi. That's Papa Le. Papa Leila, ole mama, lugale, manale, paia, oe, paia. Laele, malosi, male, potopulea, oe, Papa Le. Hey. Papa Leila, ole
Yes, Lord. Matou te whaapaleina te oi. Matou te via oi. Matou te sitia lo swafa. All the saints and angels, they bow before your throne. As we get ready to worship Him this evening. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All the saints I want you to feel free angels, as we worship they Him. bow before your throne. Not from the mind, but from the Spirit and from your heart. Let's continue to worship Him this evening. Their crowns before Because He is worthy. He is worthy of it all. God and sing. Yes, Lord. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, Jesus. You are worthy of it all. For from you are all things, Yes. and to you Sing it are again. all things. You are worthy. You deserve the glory. Hallelujah. You are worthy of it Lord, we're here to worship You and declare that You are God, worthy of it all. the King of Kings and the Lord of Lords. For from Yes. you are all things, and to It's you a town. are all things. It's a town. You deserve It's a the ole viiga. glory. It's a best of way. Yeah. It's a time to living Hallelujah. Lord, we glorify Your name. Let's sing it again. It's a town. Yes, church. Let's stay in His presence.
are holy. Your name is above every name. You are our King. We adore you, Lord. Yes, Jesus. In you, Lord, we find peace. In you, Lord, we find love. Yes, Lord, we just want to worship you. We just want to lift you up on high. And everything that we do, we just want to glorify your name. Atote siti oi. Atote whaapaleina oi. Atote whale la e ati oi Lotu. And everything that we do, Lord, we just give you back the glory. Ile mamalu malevinga Ia whaapaleina oi. ia whapaleina Yes. lea suae The Lord of Lords. Wamomonia tuia se Lord, we give you our all leilo from our hearts. tolea tuae ia via oe via lo lelei Ai oe ile mamalu malevinga ia whapaleina oe whapaleina Hallelujah. lea suae wamomolia tu wamomolia tuia te oe lo leilo tolea suae ia via oe Let us all stand. Wa tato pe pesa tuai. Wa foia televi inga. Tota tuma. ile mamalu Let's sing it from the heart. Aleminga ia whapaleina oe whapaleina oe lea tuae wamomolia tu wamomolia tuia
Kalanga mai lava le whamamau te o tu lava le whamamau. Ona nau kia le so le ni ni ulama ia. Ole ia ole tua. Ele lava ia oli. Hallelujah. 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 We give you all the glory. We give you all the honor. Your majesty, King of authority, dominion, power to you, Lord. Hallelujah. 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 O tato yai lor mamalu le ne afi. O se whalinga na whailoa e la apostolo ya Williamu. Pe mai o le ngalo le ngangapa ia e ese lor mamalu marona matango fie. O tato whaatalitali o mai. Tangata uma sama worship center worldwide. Whapena na tato ta talo atu ai le ne afi. Ta talo atu oe lo nganganga i le lani. E malama o ia ia te oe. Ina ia whasaune e o tato tangata. I le aso. I le aso lea matautia. Le aso le mamalu sirisiri ese. E whaalia mai a te tatou. Hallelujah, hallelujah. Tau tala atu oe lau atua me te tala atu ai. Hallelujah, e mama makoko se tere le mama manda. Go sitoro no mama mama go sandero no mama. Ene me ke sitoro no mama. Pro sandero no mama sitoro no mama manda. Hallelujah, e ke sitoro no mama manda. Ene me ke sitoro no mama. No go se tere no mama mama go sandero no mama. Hallelujah, e me ke sitoro. No mama maka. Que sitoro no mama masa. Hallelujah, no mama koko sandero no mama masi. Que sitoro no mama ma. Aua e te tutule na e fiafi. Aua e te tutule na e fiafi. Te lava o e whalongo mai e iro leo na e fiafi. Tau tala toa e le nganga le lani o tua. O ia o ia e whaongo ma tau tia o marisisiri ese. Menene mama koko sandero no mama ma. Menene mama koko sandero no mama masi. No koko sitoro no mama manda. Menene mama koko sitoro. Hallelujah, ese tere mama mama. E mama lulama. Mama
Hallelujah. Awai te alu ese man mamalo le tua ne ya fiaf. Ma futa tu pe o ya te ya ne ya fiaf. O le pa ia e mamalu lava o e ne ya fiaf. Wa o le tu mamalu o le tu pa ia le tua ne ya fiaf. O le vi inga na la whanau. O mato atu yo luma le li e. Suri e lo wanga le lei ma lo wa lofa ne ya fiaf. Mala au ya te o e ne ya fiaf. Malue mai oe le li ia ne ya fiaf. Oe ngone mato nei sauni. Pa moi mai atu pe atu oe nganga pa ia me uma. E uai me uma ma manuia le ia ne fiaf. Fo ia pervi inga e lau fio. Ono o Yesu wala langa ile kalesia le tua ne fiaf. Amen. Hallelujah. Na mele tu fa tele sa pati ate ia ne ya fiaf. Ele se afiafi fa no ne fiaf. E alan to e pati le ne fiaf. Fa ali e lo ori ne fiaf. O lo ia ilon mamalu ne fiaf. Hallelujah. Hallelujah. A tonu tu lai fo ne fiaf. Ide fa malosi fo i fulua. Ma le taulanga ne fiaf. A tonu no fo ma malama vo ne kalesia. Turanga uma va penana ia i foi pokalame tono le karesia e ala le ora foa ia lo fana e myself surwa ia le tua ne i va penana tato sta o le autu o fa malosi ne ia fiaf o manuia tanga te usta i mafai le fionga le tua o le manuia tanga te nga wa i le upo le tua e le se upula se ale sia po se upo se fai fe au po la fai ngaluenga le tua a le fionga le tua fa pena tai tai e tatou ele mana o le tua e mativa la na fa nau fa pena na tu la ia tua la fa inga luenga ile a sa ma le sa e ana tu watu lo au ta fa pena na fa manuia ile tua ila au ndanga ile tua mono fingal o le amawa fa malosi ne ya fiaf ile tusia ngaluenga nona mta upo e luas fulu a rona fai upo e tous fuma lima ole fa malosia Paulo i fai fe au ole kalesia tonu ia ngadwen ele fa malosi la ia Paulo fa malosi de o lo fa autul fa malosia Paulo i tai ole kalesia wa fa mai ale upo e ala mai mauna manguia le kalesia manu foi mai fa malosia Paulo wa ova aliatu ya te outou ne me uma ia outou ngalulue ia outou soasoani e ua vai e te tau ma ia outou manatu na fionga le o Yesu ua feta lai mai ia e siri le manuia o le nat foi atu i le manuia o le nat fitalia mai le wai fa longo ne fiaf e sili le manuia o le foa i lo ne talia e le ona tu pe foi fa pena fa manuia ile tua i lo a inga ma tato o la wa nanga ile tua wa me o mala wina yo te ona ile tua te wino ne maru la wina la foi pese o am tu langa uma o nanga ile tua fa pena fa manuia ile tua ya o te fulwa ya yo fulwa tu pe le tu e pa ia i luma o le tu. Pa pena ne ua tato wha longo ne fiaf. Foi mai le upo le whamaros e siri le manuia o le foa. O amea uma te foa i le tua. E wha pena na wha manuia atu le tua. O lo wha ele wha pe tasi fo se asu. Wha pena na e foa i e. O aso uma te foa i e. Foi mai te tosoani e o vai vai. O i e o wha pena na mia lau tosoani. E wha pena na e foa i. Fa manuia le tua i la foa. Fa mai va pena fa tumo le tua le umo fa wa nga. Fa pena te tana le tua manuia. Fa manuia le tua ya tua e mono wa. Fa manuia le tua ni fa fi la foa. Sa uri la fa nga renga wa la uno tatu taura. La foi pese mo stato pese. Elele, ilo atua. Sa
Jerusalema, lo wala fa fa pale pale, si omi lo wola, elele lo tua, sa o tonu ona sa ile lo fa peo tu maunga, si omi Jerusalema, lo wala fa fa pale pale, si omi lo wola. Sauninga tama, ole sauninga tau mai ai matou lau whanau, ole sauninga leo lo walofa ia i matou. Ole walofa e le mamae, ole walofa e le uma, ole walofa e le ngata, ole walofa e o le whamamau. Tama whaafitai lo whamaoni. Whaafitai lo whamaoni tama, leo matou au lia mai ai le nei a so fau kore nei koi teini tama. Tama whaafitai tere lawa
Sutulanga ya te au Yesu na sui Sutulanga ya te au Te mana olona lofa e fa Che
atua lenei afiafi. Ia, whaatalofa le se iau talani. Whai ai ese lo lelei. Amen. Ese fo le lelei o le atua. Amen. Tui whai ai ese fo lo au lelei lenei afiafi. You're looking so beautiful tonight. Amen. E au te whai ele toa lua lesi. Amen. Amen. Ia vi ia le tua lenei afiafi. Tu ave sa popona vi ia le tua. Ese maleleo ni atua. Amen. Amen. Au foi te popole le ngau fo ni afiafi. Amen. To tele la wangelu lo fa penana lala ifo ne. Ya bele va tsa patia taia. Amen. E wi lava tato tele o mafuta male to tele tato e kalesia. Se o tumul me nei la wangelu talo tu la langi. Woo! Amen. Tai le ngango le tu o fio me nei. Amen. Fa tsa patia taia. Woo! Fa tsa patia. La ngona le file pu ma fana le nei afiafi. Amen. La ngona fo le sa loto le nei afiafi. Amen. Ava pete le sa loto no ina ile mena fa le ton. Fai tanga le talane. Amen. Ele o yai o me le la te tapua sa loto. Amen. Amen. Vai tu to la fonga fi le nei afiafi. Now mai fo receive le nei afiafi. Amen. Amen. Ia via le tua ele nei afiafi ona lona lofa mlonga lei ia te tonu no foilo uma fo le tatu e ka le sia i tulanga fo i nga fongo iai. Amene. Amene. Ia ole sa latu si tatu tama misi nei o tatu matua ia o atu la o sui fe lau tusi le ka le sia wau. Amen. Ia o nei tai au pe ana maua fo i lunga upenga tawhai langi ia. Leo a veila o ma sui fo i leo ta ia le tatonga luenga. Amen. Ka tele sa pati le tu le afiafi. Woo! Amen. Amen. I vi ele tua ia na bilmeni tai alu sunga fa fenga inga matata noa. Ia wa so fo le sunga fa fenga inga pe me masanya. Amen. No ve atu ia. Ma lole so foi la sunga le suitaita le ka le sia wau. Ia ata pasta. Se mai se o mia foi na ele ia. Atu ia ele ai le tu la lo foi le vinga le tua. Ia mboli mai ona lo fa anga mo le stato e ka le sia. Amen. Ia lo manuela o maltina foi ia eloi. Ile lo fa malang le fo le tu elan puipuinga ia te ila ua. Ia me se fo le tato au sfono. Manuia foi la tau le puipuinga malu le tua inunga ia te la tau. Ia le tutolo tatu o li isi kemiso. Ia ma whapena foi o na whamalo mai foi le tatu e kalesia. Ma ia malo le tatalo. Malo le whamalosi le tua mron finangalo. Whai le tangatana i tala. Ia malo lau tatalo. Whawhetai mo lau tatalo. Amen. Whawhetai tau sanga mo lia ilumo le tua. Amen. Se o tō whinga o mea mai le tua ia. Amen. Ana se ola o se awa noa whatau waa tātou te au nei le tua. Amen. Po le arto inga tō whinga ia o mea mai le tua. Whai le tangata nei o mea mai le tua me i tātou te ngā lulu e ai. Mawala wina i tātou le tua. Amen. Ia, te awe leo sau patevi ia le tua. Mo le neva yaso ia o lo malolo pele tatu maftanga fa sa group. Amen. Ia ele o tatu sa group se to fo mai fo im fa ti mai fo la malanga. Ina to fo fo la ia le. Amen. Amen. Ia o nafisa fa ile fo talo maftanga tama. Amen. Yo te tonu ele walu.
tana ina lava sisi mea o fu sisi fa lava ne ya fia la sa ni fo fola le po le tua ia le sunga ya misa sunga fa fenga ya misa tsulu ia o ia le la fa mala ba e le finangalo le tua le ne ya fiafi amen pala auto male nga fa lo tula mai lunga ia e fa lili wai le sui lo na sui la tito lo le ne ya fiafi ia le suna ya panapa Jericho. Amen. Ja, la met je avisa popo na vie le tua. Ja, tu atu lo loto le tua le nei afi. Hallelujah. Tambao matu tutu yo luma le nei afi. Matu sau ne fa longo la wa fionga. Wa o e lava lo matu ali e te fola. O e te awina atu la upu. O e foi ia ina o mato loto le nei afiafi. O e foi te fa susule me pa ua ila umpulo mato ali. Ina ia vi ia o lo mato li le o la soifua la o auna. Lau fa unga le lo mato li mato fa la utuai. Ina nei afiafi lo mato ali. Hallelujah. I feel my Hallelujah.
Pasi o wao le tua na fiafu le nei. Pasi le tua. Wa macho chuchu yo luma lo macho tua le nei fiafu. Pangale au imbacho o se whanau e whachau wa ai o luma. Awa o le tua e paia. O le tua e mamalu. O le tua e mbata ngofie. O le tua e sirisiri ese. O le tupu. O le tua e ifo uma iai me uma e whai manava. O le tua e tō tuturi e turi vai uma. O le tua e tau lau whai vai uma. Le tua mai le vavau se yo atu le whavavau. O le alefa ma le omeka. Vi ia lava oe ma vi a pea oe lo mātou tua. Ta mau a mātou o mai le nei tūlā. Mātou te whalongolongo i lau whetalai mo i mātou lau whala. Whetalai oe lo mātou o tua le nei e fiafi. Whawhawhonga lau e kāresia. Whaungaina lau atari whatau wao se me whenga luenga. E ala mai ai lau whina ngalo lo mātou. Whau la upu, whapaia la upu lo mātou tua. Whau le whalonga lau whanau le nei e fiafi. Ia vi ia lava oe ma vi ia pea oe lo mātou tua. Ala langa le whanau le tua le nei e fiafi. Amen e. Whaftai lau ting. Toi, tu whatasi ua au. Ave sau pasi vi le tua. It's a beautiful night to preach. Amen. Places filled with Amen. angels. Ya. O te manantu leo ua tau mai nu mau leo pe whai le tūrangi lea. Ua tau taia e fo i leo pe whai na ngantai whale. Ai ua mata rupe le seunga le upe whai le whaiva le tua mau. Nau manatu le, ia lewa umana whola le tātou whala le, sunga le tai o le tātou Sauninga. Ai, le mawhai au na tu ua, le anganga whia whatarofa, o le whai launga le whiawhine nei. Just want to say hello this evening. Kia ora, kia ora. Manatu leo toi pōla mare, I lau tō sila ma lau tō whaafonga. I le tō whinga ma walawina e le tua o nei tātou mātua whalanganga. Without a shadow of a doubt, Father of the House has been promoted to a higher position in Samoa in the conference. Whaftai le tua. Thank God I le whangaina o sio tātou ta māwhai whiau ma sio tātou ta nyawhai for whiau. using the Father of the House. Amen. Ia whatarofa I nei o tātou mātua whalanganga. A mai se le pa ia lau sunga whona le kāresia o lo whaafonga mai Samoa. Greetings to the Father of the House and also those who came for the conference. Ia whatarofa fo I le au whengaluenga le tua. Kia ora Tō wharatua. to the pastors and elders and the wives, Ia pa ia te akono I ri matamai tai mō lantu wainga. the deacons and the deaconesses. Kia O ora. le pa ia maurunga o le tātou kāresia. Mai tupu mai e si o le tātou whanau. Our church here, may the Lord bless you. Ia, e manatu le fiafi, ia e le o se, o e le o se whailaunga whai mea umi. I don't take long when I preach. O te mana o ia e toi fia whaafofonga i sisi te mi o le upo te tautala iai. I want, next time, it'll be easy for you to hear me next time. Ai le mana, ia lo so wha me na o lewa le fiat. Short and sweet. Man, short and sweet. Sumalie ma pupu. Man, ia. Whaftai fo le sunga whai whiau nei a palapa, ia, o le ua, ma lua tu le fiafi le. Ia e, a o mana tua mai lutu spa ia. If you bring your Bible, O na sua ele o lau tusi o la fuafuanga. O le tusi e apostolo o perfeta. prophets, A mai se le tafa tolu o le ngang pa i o le tua.
Trinity Tusa kenese. wrote the book Genesis, please? Kenese lona mata upe lua. Chapter 2, Lona fai upe fitu ma le fai upe valu. 7 and 8. O lo ia ilo tatou fai launga le sunga le toina ia uola. Ia e mana ia pelo whaongao lau tuspa ia na au mai na sumai moe. Ia mana ia fui o le tufatu le fai launga. Ia o lo e mama lama lava le mea ta ai fai tau iei. Amen. Voice over will be at the back. Thank you. Ia a fai o maua lau tusi sau no mai amene. Ia kere. Ia o le a tatou fai tau whaatasi ai. Ia. O na whaia lea e lea li lea tua o le tangata I le fuefu o le ele ele. Ma ua mānawa I ona ponga isu o le mānawa ola. O na avea ai lea o le tangata ma tangata ola. Ua whaia fo I e lea li lea tua o le whaatoanga I e tena I sasai. O na ia tuina lea I lea bea o le tangata na na whaia. Amen. Then the Lord God formed the man out of the dust from the ground and breathed the breath of life into his nostrils, and the man became a living being. 8. The Lord God planted a garden in Eden in the east, and there he placed the man he had formed. Amen. Manatu o leo wata otu I langa tonu fōwhanga pa ia lo tātou ori o Yesu Kiriso. Whamaine tāna le tuspa ia, wa mae ana tā pena ma whaia le tua le langi ma le lololangi ma mea o mauro tumuai. The Bible declares that the Lord created in the beginning everything that was in it, O la whaia le tua o le tangata. and then God created man. Whamaine whaupue fitu o la whaia le tua o le tangata I le efu o le ele. In verse 7 it says that God created man from the dust of the earth, O na manawa le o ia e le manawa ola I ona ponga isu. and then he breathed into his nostrils, O na ta vea le o le tangata ola. and man became a living being. Whamaine tāna le tuspa ia, o na whaia le tua o le whatoanga I e tena I sasai. The word of God declares that God created in the garden in the east, O na ia ave le o le tangata na I whaia e tuai. and he placed the man there. O le sili mo tā ua. Question: O le ala mena lei la ave le tua o le tangata le whatoanga I e tena. why did God put the man in Eden? E se sil tatu e kare sil silfia. O le ala mena lei o la ave le tua o le tangata le whatoanga I e tena I no umona whai. Why did he place man in the Garden of Eden after he was created? Amen. Whamaina ave le tua le tangata le whatoanga I e tena e leo. God put him Mangalua there ina. to look after the garden and to tend it. Whamaine tāna le tuspa ia, o I tonu ana o si whea ngai le tua ma le tangata. This is where God cut covenant with man. Whamai a whio mai le tua e whailo ai ma le tangata na ia whaia. God will come down and meet with the man that he created. E a whio mai o ia I le angi maali o le matangi. He will come in the breeze of the morning. Amene. A whamai o le tesi aso, One day, la whaalongo ai a tamu li siufafonga o le tua. Adam heard the voice of the Lord. A tamu, Adam, a tamu, Adam, o whea e oi. where are you? Amene. Whamai le matua o le ta whaasua le whiawhile nei. The theme for tonight: Whaalongo, hear, usitai, obey, mawhai. and do. Whamai le whitalenga le tua ia a tamu o whea e oi. The Lord said to Adam, Adam, where are you? Whamai tali a tamu. Adam said, Na o whaalongo o le usufonga. I E heard peo your se angi voice malia le matangi te tonu o le whaatoanga. like the breeze in the garden, O na o lafi I lea. and I hid myself. Ma nei o le whitalenga le tua na whai a tamu. Beautiful Atamu. shape, Adam. Lo na winga wa e soli le polo inga no whai atua I ata oi. You have broken the Whamai tala le tua na whai a atamu. God said to Adam, O le whaatoanga le te pule ai. you shall have dominion over the garden. O mea uma e whai ma o lua. Everything you shall have. O manu whelelei, o manu vai wha. O I o le sami, o mea uma. The beasts of the field and everything, the fish.
Ai tasi ale la au sa ona e ai. apart for one. Awa ole te mi te ai ai. By the time you E eat te oti ai fo. the fruit of the tree, you shall die. Men. Ole me tonu ale ona lafi, na reo na lafi a tamu. This is why Adam hid himself. Ina wailoa a tamu o ia soli le pola inga le tua, wale whalonga wale usitai. I le siufofonga o le tua. Adam knew he was disobedient to God, and he hid himself. Ona ia lafi ile o fefe ile tua. And he hid Amen. himself because he was afraid of God. Mai le fitalinga le tua longo a tamu wa soli le pola inga. Wa ai le fuole la au na ufayatu ya te o au te ai. Adam, you have eaten of the fruit that I've told you not to. Famaltali a tamu le fofine na iau mai. Adam said, it's the woman that you gave me. Ya, tu loa o tau tina. Ole, ele mawhai ona o ese o tau tina mai le nā tura rea o le lua i tina o le larolang. Eve was the mother of life, O le mana o nao, the desires o le tōsina. of the flesh, Ya, pleasures boni am wha maoni e le matou tūpa. A o relating to the leia, mum. se tina ma se tamai whaatau. Ai alula na o tina whaatau. Father and mother will go shopping, and then the mum will go first. Ta te moe moe le taawale o tau fiu whaatau. I'll be in the car and Amen. I'll be waiting for the mum, and she will take forever. E uma me o le whaloloa na langa. Ilo atu le mea. Every item in the shop, she will play around with it, looking for details. Tina langa e whainga tau le nā tura lea nā mai e le tamaitai o ewa i ante o tō. It's just the nature transferred down from Eve to the ladies' O le mana o nao. O desire. le tō singa no fie. Easily desiring things, Le whautauta lau tō tō wha. drawn to natural things. Tina, Mums, wha le atua lau tō wha. Wa uma tengi nao ewa. the E time wa o of mai Eve ate o e is ua e finished. whaolaina. Amen. Now you're saved, you should look at things a little bit different. Ave sau pati vi e le tū. Praise God. Give a hand. E le umi al tatu launga. La ala la umi launga o le whalili o le sunga o le whiwhiau. It'll be short and sweet. Amen. Please bear with me. O le au auna le tū o yopu. Servant of God, by the name of Job. Malama le tala ia yopu. Ma le atua. It's a beautiful story, Job and God. Whai mai na ua manao sa tani e tofo i a yopu. Satan wanted to test Job. Whai mai leo le atua i a satani. God said to E Satan, te pule i la ua ona. you shall have, E te pule le tino a tō yopu. you shall touch Job. A te le pule le olo yopu. You can tempt him and everything, but you shall not touch his Amen. life. Amen. Ia, sila fia le tatu e kalesia. Mea na o le au auna le tua. We know the story of what happened with Job. Ai, whai mai le tala le awa yopu. Yopu lo nam tau pue. Lua Job's ona whai wife po iwa. said to Job in verse 9, O na whai mai ei lea o lana awa i a te ia. Ua e tā ofi mau pēa ea i lau ami o tonu. I nā whai ia e oe o le atua. Ma e oti ai. his wife said to him, do you still retain your integrity? Curse your God and die. Tā lofa pēa whai e le se awa i pe o le awa yopu. I hope there's no person, no wife like this here today, tonight. E ia taimi e matua lo sto ina. There are times when the man is about of age Pe mai fo i sto ina. or sick, Ia, o amatana la tā milu e ol tina. and the mom will be like Tina aua. roaming around. Aua, tina. Tu maulo fa tutua. Be still, be To- firm in the faith, Tu mau le walawina na walawina e o lua e le tu. be faithful to the calling of God. Sile la wauna le tu o yopu. The servant of God, Job, Wa mai o le tino no o ia yopu. despite the hardship that he Na le went lei through, le whalongo yopu. Job. Au si tai le tua ma whai. he was obedient to the heavenly call. Amen. Ave sau pati vi le tua. Give a hand. E leo toi umi fo le tala unga le whiawhine le. Not long to go. Au auna le tua mose. Servant of God, Moses. Fase fulu tau sanga o whia vea i mose ma tai tai mose le whanaunga i Israel. 40 years he led the children of Israel.
Le wauna le tua le leila na whaalongo I le tua. A servant of God who's really prompt with his Le wauna hearing, le tua e usita I le tua. hearing the Lord and very obedient to the call of God. Pe ona whitalai I le tua ia Mose alu e au mailo na no. God said to Moses, go and bring my people. Usita I Mose I mea uma. He obeyed. Ai tasi ale aso na le usita I Mose I le tua. He obeyed. And there was one time he disobeyed the Lord, Moses. Fa mer whitalai ngā le tua Mose. La ona eva ai le no ai te le o ia. And the Lord said to Moses, you shall see the land, but you will not reach it. Te le aso na usita I le te malo I le tua. He obeyed most of the days Ai he obeyed tasi the ale Lord, aso na le usita I ma le whaalongo I le tua. apart from one. Fa mai le whitalai ngā le tua And Mose. the Lord said, Moses, La ona eva ai le no. you shall see the Ai te promised le o land, ia. but you will not go into it. Amen. E ka le sia. Church, E ale ta savalinga. how about us? Te leo taimi na e whaora ina ai. How about our journey, Te leo taimi e te ieitu tonu le whaora tanga journey le of tua. salvation? Ai tasi le aso. One day, E te alu e seima le tua. you Whamai na ona e Move away mata from mata the le ola e whaavavau o le te ai le nei taimi. you might be looking at the promised land, eternal life, Ai te le o iai. and you might not reach there because Nau nau iai usita iai ma whaalongo I le fiu whonga o le tua. be obedient to the voice of the Lord. E le leila ta o le ola e whaavavau e peona ta. Tala no ai le aso ma le aso. It's good to reach eternal life like what we preach every day. Ai whapena ana iai le anga le lei o le tua. May the grace of the Lord be with you. O lau tala le la toe whai. O le tina e le leila na whalongo. A good mum Tina e usita I le who tua. hears well and obeys the Lord. I la ua matu sa pena I sa mo la matu o mai nei. The family were preparing for New Zealand. Sa tu ai le tua. Matu te fia lo lotu tato lotu nei. Had it in my heart, the family and I, we Matu want a to come to mata church na here. na mata le tato tapo inga nei. We just starting this church here. Ma te talo ma le tina o la inga I le tua. Au mai so matu wa inga I nei po so matu whale mangele matu te fia lo lotu le lotu My nei. wife and I were praying, Lord, please bring a house in Mangry. We want to go to that church over there. Mai le tua I matu I mangele matu lo lotu nei. And the Lord brought us and we came to church here. Alua I le taimi o ngā rurua I le kalesia. Days went by working A le taimi foi le nga solo le kalesia I Australia. in the church, and then still more people are still migrating over to Australia. Te ia le tina e le si pōwha, tupe au tātou Australia. One night, I said to my wife, I think it's time for us to move to Australia. Whamea lo tōlua ia tia. The wife said to me, Na tātou wala au I le tua o se tātou whale mangele. we asked God for a house in Mangry. Whamei le tua tātou te o New Zealand. And the Lord said to us to go to New Zealand. Ai le whamei le tua tātou te o I The Australia. Lord didn't say to us go to Australia. Kalesia. Church, A whai o lo e tā pene te alu I Australia. if you're getting ready to go to I Australia, lo ua manati o no me maua I lima. by the means of things, of natural things, Tā awhi nei. hold. Tā awhi nei. Si longa ua musu musu atu le tua I Wait te till malanga I you hear Australia. the whisper of the Holy Spirit. Be Ua led by the manuia Holy lo ua Spirit. inga. The blessings. Ua manuia la whanau. My children are Ona le blessed le lei o le whaalongo o lo tōlua. because my wife listened O to le the Holy usitai o lo Spirit. tōlua I le My tua. wife listened to the voice of the Lord. Wa and sa mavala au I le tua. She Ma te obeyed fia because lo we lotu called, lau e because we kalesia I said, Lord, mangele. we want to go to church in Mangry. Ala se se fo I le whaalongo le tina lai. And if the mom didn't hear right, E whapenei le eli maina le sarwhi fi au. by now it would have been very E whapenei fo devastating. e lo tō lotu lo mato wainga. I don't think we'll still be saved by now. Whaftai mam le lei o lau whaalongo. Thank you to my E wife usitai for si hearing whafongo le the tua. voice of the Lord. Le and o following tatu the Spirit. manuia no oe le lei o Our lau family's whaalongo. blessed because you listened Via le well. tua le lei Praise fiafa. God for tonight. God bless you. Amen. Tamalo o Aperamo. Abraham. Whamai le whitalainga le tua na whai Aperamo. Lord said to Aperamo. Abraham, Tu ulo nuu, tu ulo wainga. Tu ula inga lo tama. leave your village, leave where you are, leave your dad. Ai sau e te alu le nuu o te whasino antu ia Come and te I will show you the place where I have for you. Malamalama le lei le tatu e kare sia le tala. We know the story.
E pe o le sei mina wala au ile tua ma so tio mai nei. Just like when the Lord called us to come here, Mau tu ma mea ia pia. everything was well established. Le in leile ma Apia. fale. House was good. Le leile ma maumanga. Plantation was Le big. leile ma lafu manu se tulo. We had a flock. E na ua wala au le tua ma tio mai nei. When the Lord called us to come here, Ia no mawhawhawa la, ia wapea atu atu nei fo i New Zealand, so Japena I ni was sine. thinking, oh my gosh, we're going to do more. E whapea o mana wala au le tua na whaila na wauna o Aperamo. Similar to the call of God on Abraham. Ai ua mautu me umo le ainga o Aperamo. Everything was well established where Au le Abraham whalongo was. o Aperamo i le tua mausita i le tua mawhai. The Lord heard, Abraham heard the Lord and he obeyed. O whamlianga nā le tua ia i tai. The blessing will follow you when you obey. Waenga muli muli o le tātou lau. Last part. Wala au le tua i Aperamo. Lewa na mafuta Aperamo molo na tōrua. Lord called Abraham. Ave le tua lo la mana onga i sā la tama. They asked the Lord for a child. Ave le tua le tama o Isako. The Lord gave them Isaac. Le whalongo le tangata o le tua. Mausita i le tangata o le tua i le whitaringa le tua. They heard the voice of the Lord and they Wamai le obeyed. tua i Aperamo. Lord said to Abraham, Aperamo. Abraham, Ave lo wa tali e osi mai e le tauranga take ia. your son and sacrifice him unto me. Ai longa na to mumu Aperamo pe o tātou. I don't think Abraham complained like some of us. Te misalo a se Aperamo sa mo e Maybe it was a whitalai mai le Abraham. tua e vape ia wa lewa na Could have whatali so wa tali ia le tui whai mai a vatu. He would have complained, I'm waiting for a son for a long, long time, and here you are telling me to sacrifice him to you. Au au na le tua e le leila na whalonga. Son of God, he listens. to Au the au na voice le of the tua e usisai le tua. Lord. Son of God, he obeys the Lord. Au au na le tua e whai le mea lo fina ngalo The ia i le tua. servant of God who does what God wants. E ka le sia. Church, O tamanuia o lo manuia o ia Aperamo. we have the blessings. Ma of mai o lau Abraham. whanau e pe o whetua le See, langi. your children shall be like the stars of O lau heaven. whanau e pe o ne one o le sana. Your children like the sand of the sea. O luia tātou whanau. Our O children luia o are blessed. tātou wainga. Children are pleased. O manuia i o le tangata na whalongo i le tua. These are the O blessings. manuia i o le of those who obey tangata the na Lord. usita i le tua. These are the blessings who Ma people who whai obey le whina God ngalo o le tua. and do His Ka le will. sia. Church. Ai ata ua le How fiafu le le. about us tonight? Le whalongo le tātou tama whai whi au. Our Le Father, usita i o le o tātou mātua whale anganga i le tua ma le walawina. because of senior pastor's obedience to the voice Le of ua the Lord, whaeina i le tua. and the Lord has promoted him. Ia tātou pe o tātou mātua whale anganga. Let us follow this good example. Le leile tātou whalongo o le siwhawhonga o le tua. Let us hear what the voice Wa of the tātou Lord usita i le mea lo and whina let us ngalo i le obey tua. what the Lord desires. Ma tātou whaia le whina ngalo o le Let tua. us do what He wants us to O do. la whaamanuia leo le tua i o tātou ai. And the Lord will E bless our whaamanuia families. fo i le tua i lo walawina. And the Lord will bless the call on your La life. tātou whaia ma le whātou tua i le. Let us do it by faith as unto Ekkalesia. Him. Church, O le whaamalosi le mo tā ua le this is the whiawhine. encouragement for us tonight. Tātou o le leiva yaso le a tātou samaria. Let's go throughout this week. Ia le lei lau whalongo. Let Ia your hearing be usitai le accurate to the tua. voice of the Lord and obey Him. Ma whai le whina ngalo o le tua. Do what He wants you to do. Ia le ua tō whaafonga i le tātou whaamuli. O le ua tātou tāpena e whaatali. We are now preparing. Le susu mai o tātou mātua whale anganga. Ma le whaeina i le tua ia i rau. When the conference returns, Ai mai se le usunga whono le kalesia. when the conference returns, Ia to whai the eo glory tātou of the whai me le Lord, lei. do your best. Whai a mo le tua. Let's do our best for the Lord. Whaamnuia le tua le tātou e kalesia le le God whiafu. bless you. No o Yesu. In the name of Jesus. Amen. Bele ave sa patina vi ele tu le nei tu lale. Afi afi. Hallelujah. Le wa e fa longo longo le upu le nei afi afi. Ma de lu tu lai mai. Amen. O
le tangata e le leile whalongo. Amen. Tuna atu lo loto e le atu le nei afiafi. Manino le lei foi le upu fola le nei tula le afiafi. O le ase mea wa leva na talanoa tuai lo tamaya te oe. O leva na tu lo loto e fia faia. Ta talo le nei afiafi e whailoa atu ia te oe le nei afiafi. Hallelujah. Tatou whalongolongo ai e ilonga le tono le whiaunga le atua. Tala ia atamu, le tala ia mose, le tala ia apele amo le nei afiafi. O tangata sa taitaina. Ma whaalongo I le nganga o le atua. Ai ama oe ma o le nei vaitau ma le nei afiafi. E ama oe ma le maliu o tatou liu Yesu Keriso na maliu ai ilungo le sa tauro. Ua maua ai lo wa vanoa e te sawa tuai le mea lo iai le pa ia ma le mamalu o lo tatou atua. Tatou whalongolongo ai fo I le nei afiafi. E ala fo I le whalongo tatou matua whaleanganga. Tau mawhaia o a o tatou le afionga le atua I ne o tatou tutupu ma tatou feola. I le ola whaleanganga I nei avi iai le atua. O le tala fo ia hana fe meo fifine sa fa penao na fa amaina I le telo taimi. Amene. Ai fe mai walu o ia wa momoli lo na loto I le atua. Sila le atua e lo na loto. Matangi atu I le atua. Ma fa pe atu I le atua. Ma tau tala atu I le atua. Tau memu I le atua. Hallelujah. Ia fa pena o I le neitu la le afiafi. Le ase mea ua whetalai e le atua I lana upu le nei afiafi a le lelo tātou whalongolongo I le atua. Tala noa atu oi le nganga o le atua le nei afiafi. Ma whailo atu ai se mea ua lewa na mana o I e whai e te oia e te le usta I lava. Hallelujah. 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 Mama tō mai rumo la ua fio. Ua fola la ua fionga. E whetalai fo ilo mātua li o lau upu e awina atu. E peo le ua e pa ui fule sau, ma pa ui lunga fungai le ele. E wha susu ina ailo mātua tama. I wha pe nale upu o lau a fio le neia fiafi, a whaia o lātou loto le neia fiafi ala suafa o Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tātou pepese atu ai. Momoli atu lo tātou loto I le atua le nei afiafi. Hallelujah. Tala no atu oe. Tala atu oe le nganga langi nei afiafi. Hallelujah. Na e oe I le mamalu ma le vinga. Ia whapale Tell
Hallelujah. Tamawa e sila fia meo lato loto le lea fiafi. La mato falongo ia matala la mato falongo i la wafionga i te miuma lo mato tama. Ina i mawhai e mato ona mato i loa mawhai e le mea wa e mana mato te anga iai. La wafionga foi lo mato tamaya mato ole atu i la wafio. Ona e whatonu tonu leo mga ala mato te saba vali ai lo mato tama. O mato ala fo e tu atu i la wafio. Ila ia e whailo le me mato te anga iai lo mato tama. E iai le leia fiafi lo mato tama. La upu leo mato whalongolongo ai lo mato tama. To e lui tawina ai o mato tangata. Ma mato whapea tu ai la wafio. Whamangalo i mato tama. Se o mato se ma le mato whale tonu i la wafio. E leo sao la mato whalongo lo mato tama. Whamangalo i mato le toto oe ke riso. Au le nei afi mato te tatalo lava i le nganga o lau afio. Se efeso soani. Whaau la mato whalongo i lau upu te miuma lo mato tama. Te mi mato te talo tua i lau afio i o mato loa ma mato whalongo ina lo leo lo mato tama. I o mato loa e fio oi le menei lo mato li. I o mato loa i a whaia lo finangalo i mea mato te whaia lo mato tama. Ina ia vi ia i lau afio lo mato tama. Tama mato talo foi tamale ne ia fiafi lo mato tama. Ia fa manuia le na uina mai la upu le ne ia fiafi a misa ia mai se tama. Le fale tua ia merita lo mato tama. Ia fa penana ia pele fa unga la ua fio ma le mana la ua fio lunga ia te la ua. Fa ngai no la ua soifua e fola ai la ua fionga. Tutono nenga luenga lo mato ali. Ina ia vi ia ai la ua fio. Tato te talo le nei fiafi le nganganga o le langi lo nei fiafi lo mato tama. Ia fa penana toi mole atu ai lau whawhetai le atu le nei fiafi. Haleluia, te talo atu oe, te talo lo loto le atu le nei fiafi. Ala le suafo Yesu Keriso. Haleluia, e me mama mako koko se tere na mama manda. Haleluia, te talo atu oe toi whamalosi au oe le nganga o le atua. Ma se i whai lo atu le nganga o le atua le mea. O fa penana mangao e whai lo soifua. Ai mai se lo wola. Haleluia. Haleluia. Ta mama to walau ta tala lo lato whalongo whale nganga i la ua fio. Whai loa mea i o mato loto. Ina ia mole mole atua i o mato loto i la ua fio. Mato sa vavale e tusa male vala au. O e whatontonu ina i mato la ua fionga lo mato tama. Ina ia o mato wola ina ia fua mai ni fua se tele. Lo ina ni anganga se tele. Fala tele ina lo malo. Fata nui o mato tiute ala le valauina i tono neka le sia lo mato tama. Ala le suafa o Yesu Keriso. Haleluia, haleluia. Ke satana la mama mama koko se tele le mama mama. Haleluia. Sisi oli maya te
se tasi o tuai. Sisi o lima. Hallelujah. Holy, Maya Teo. Patale sa pati ate iyo le ne fiafi. O ate fio te pati. Tasile tangata ame ane fane tanga o iyo la mole tupu. O iyo le ni oni. Ole alepa ole omeka. Meta tau ya te ole viinga. Hallelujah. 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 We oli le tu ole ne fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Oni lo oli le fiafi. Hallelujah. Fai sa si baby ane tu le fiafi. Tu fa fiafi lo tua. Oli le lo malasine. Hallelujah. Hallelujah. Oli ane alimi. Oli amabibi. E fama oli na faturo wasilisi. Oli ele aliki. Oli amabibi. E fama oli na faturo wasilisi. Hallelujah. Oli ele aliki. Oli amabibi. E fama oli na faturo wasilisi. Papa le ole mamalu male manale paia oe paia paele malosi male poto kule oe Papa le ole mamalu male manale paia oe paia paele malosi male poto kule oe sama. Hallelujah. Watato ola fia Ai ona manuia Talo aia Yesu le Mesia Le Mesia ma aleluia Watato ola fia Ai ona manuia Talo aia Yesu le Mesia Le Mesia ma aleluia Fa paleina ole mamalu Male manale paia Oe paia Laile malosi vale poto kulea oe tama. Papale na ole mamaru vale manale paia oe paia. Laile malosi vale poto kulea oe tama. Papale na ole mamaru vale manale paia oe paia. Laile malosi vale poto kulea oe tama. Paleina ole mamalu male manale paia oe paia Laele malosi male poto kulea oe Tulero esiva. Tumaru maesiva Pasa pati
Alalanga pepese ile tua lelani abatumiwa vanereira tumalunga esima kano batopati alalanga pepese ile tua lelani abatumiwa vanereira abatumiwa vanereira. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Foi lava ni inga o fa manui la o fi. Se o malia o mato loto. Tali o mato mana onga le ngai a fi la upu. O e pai o mato tangata. Mata te fa pe tu fa fe tai tama. Fa fe tai a pa ia. Se o noa la o fi o mato te le penele le ia fi. Se o noa la o fi o asi mai a te mato. O ai mato e manatu mai ele le afi afi. Te fa tele sa pati e te ele le afi afi. Va fetai, va fetai, va fetai, va fetai, va fetai, va fetai, va fetai tama. Va fa manuia la we kale sielo la toanga yatu molo la touru fale. Matua leo matua falenganga i Samoa. Iai pele puipuinga la ua fia lunga ia te la ua. Ma lo se le tino mani mawhauwhau. To enga le neiva yaso hea le funtanga e veise fufuanga le kalesia. Iai pea oelo matua li. Manuia na yuso tu whawhine alo ma whanau se matua e kalesia. Usfono lo matua tama. Ie leo puipuinga e toi foi mai mani angai mailo matua tama. Le nei afi tama mātou whawhtai alo so swani a te mātou. E na ngā lulu le nei afi whawhtai lau whaunga mana. Oi mātou fo i sa whalongolongo. Mātou whawhtai mo i la tolo mātou tama. Lunga o penga te whailangi. Whawhtai lau upua mori atu tula inga e whale ne lau langi. Awe sau patevi ia o ia. Whai alo whiangalo lo mātou ali. Hallelujah, ela no swafo Yesu Kristo. Ale nei afi tama fa manuia ya te mato uma. Nei mai yaso mauna fufuanga. Malu lava il mato lo mato fafo, malo mato fale mato ai. Fa nau fa nga malolonga le nei mai yaso lo mato ali. Pui ya te lato. Fa manuia o ya misa se faltua. Amele toi ave se pati mo la ua le fia. Tai fo i mo mau. Fa malo sia yo tatu tangati. Fa fetai le ne afia se pati mo le fai pese le ne afia. Ave se pati mo le miniati. Ave se pati mo le parti. Ave se pati mo i tatou. Ave se pati la te fale. Au nga lulu e no ti atongo. Ave se pati mo la tou le ne afia. Thank you Lord. Atele le seu patine tu le ne afi. Hallelujah. Atele sa pati mo le afi. Hallelujah. Il soit fait pele o Yesu matolanga tuai. And everyone says Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia le afi. God bless. Oli oli ale aliki. Oli oli amabibi. Fama oni olo na lo fantulo wa sini. Oli oli ale aliki. Oli oli amabibi. Fama oni olo na lo fantulo wa sini.
male poto kulea o etuma. Papa le na ole mamalu male manale paia o e paia. Dai le malosi male poto kulea o etuma. Tumai lunga e tira alo pata pati ala la